Kembali lagi di Deng Production. Kali ini kita cuma sandiri karena ta pe tamang-tamang lagi sibuk dengan kesibukan masing-masing, ya. Kali ini kita dang bikin video tutorial. Itu kan di judul toh, sudah tahu kan. Kita mau curhat. Kita depe alasan dong ja se putus pa kita karena yang saat pertama dia se putus pa kita karena kita ada main TikTok. Pe cerita begini. Sayang, coba apa dok ngana? Tuh, TikTok biasa, viral terus sekarang. Itu main dari tadi do eh. Aduh, coba pegang. Mau pegang? Iyo. Woi, alah, parah tu ngana no. Udah, tenang kwa. Terkenal kita ini. Woi, alah, nggak pegang juga sendiri. Biarkan. Masih mau bagitu le kote ngana? Cuma pegang ulang dulu. Duh, ta nimau. Ih. Duh, kalau bagini putus jo dang tong dua. Pi pulang jo te ngana. Duh, pi pulang jo ngana, pi pulang jo. Yang kedua, kita da bajalang deng ta pe cewek. Hei, cewek kata, hei. Da bajalang, kong baku dapa deng ta pe mantan. Dia kira ta pe cewek ini, dia kira kita so bahubungan. Lalu itu ta pe mantan, mar dia masih mengaku dia ta pe cewek. Tidak satu. Bicara coba gimana? Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and Oh, bagitu dang di belakang pa kita deng cewek laeng. Kiapa nda cukup so kalau cuma satu? Putus jo tong dua. Eh, sapa dia? Sapa dia? Sini dulu ngana, turun, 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 turun. Cewek, dia ngana pe cowok? Sapa ngana pe nama? Sapa yang benar? Ai, Ai. Ocha, Ocha. Eh, sini dulu ngana. Pake jo pa dia. Aduh, memang Oh, pernah turun. Oh, ngana memang. Ih, ih. Balar jadi teman. Balar jangan memang. 3 juta laku, 3 juta. 3 juta. Di mana ngana pe rumah? Hah? Di mana ngana pe rumah? Oh, iyo? Iya. Oh, iya. Stop dikit. Dadah, eh. Dadah, eh. Kurang ajar, ngana, eh. Yang ketiga. Ha. Yang ketiga ini kita dapa lia ta pe mantan pe story. Kita dapa lia ta pe mantan pe story to. Kong kabar chat dang tanya kabar. Mar kita so suka sih, cuma tanya kabar. Untuk maitua dapa tau. Maitua, eh, bukan ketua. Dia dapa lia, kong dia se putus pa kita. Cerita begini. Sayang, tadi malam da ka mana? Di rumah. Malam di mana? Malam minggu. Rumah le no. Berarti tamang da pangge bajalang sih sebenarnya. Ah, mau. Suka. Sudah jo. Sudah jo. Kiapa so? Kiapa so? Ada kita. Dengan aja dang. Sini ya. Chatting dulu. Apa itu, sayang? Tamang, tamang. Jangan. Mau lihat ngana bekasnya? Mantan. Ih, HP mantan tu ini? Ih, kiapa ngana mo kase? Ini memang ngana gatal ngana, ngana masih mo cari pa mantan lei di. Sudah jo, putus jo torang dua. Itu mana-mana. Kita bilang ngoni dua baku bale jo, sayang, baku bale jo. Betul mengapa ngana coba chat begini? Kenapa, kenapa, kenapa? Akhirnya baku bale deng mantan. Yang terakhir, yang terakhir ya. Duh. Yang terakhir ini gaje skali. Memilih aja sandiri. Sama pacar tadi. Ada tong mo bilang kwa pa ngana. Kita da bawa WA pa ngana, kiapa ngana balas-balas? Ngana komang terasa so berubah. Ta curiga ngana ini kali ngana so balaeng. Enggak ya? Kiapa ngana so berubah bagini dang? Sibuk tadi. Ah, pokoknya ngana ini, ngana komang skarang so berubah. Ngana so nda ja balas ta pe WA, so nda ja angka ta pe telepon. Lama-lama kalu ngana bagini trus, putus jo. Itu dang. Kita buktikan supaya kita so nda balaeng. Duh, so stenga jam ini, mana dia dang? Hi, kiapa so jadi bagini dang? So sama tu tong dua. Nyanda balaeng kita. Baru kong bagitu ta pe maksud. Ih, sama, so ba makeup kita, so sama. Duh, terserah jo dang pa ngana, pokoknya torang dua tetap putus. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini karena. Oke, itu jo ta pe video. Torang katu torang. Cuma ta pe tamang ada. Itu jo ta pe video. Jangan lupa ngoni like. Tong ngoni like ni video. Ngoni komen katu, ngoni komen kalu ada ngoni mo kritik apalah. Ni ngoni komen kalu ngoni pe alasan kat ngoni pe cewe ja se putus pa ngoni for cowok-cowok dengan cewe, kiapa ngoni pe alasan ngoni se bagitu. Toh, kong ngoni subscribe deng video ini, ngoni share le kalu boleh. Oke, jangan lupa ngoni follow tu tiga cewe itu pe IG di atas sini. Atas sini ngoni follow dong pe IG ya. Dan follow dong pe IG di bawah ini. Oke? Oke. Sampai bertemu di video berikutnya. Sampai jumpa.